Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak na adong di Provinsi Banten on. Horas. Beberapa hal yang perlu kami sampaikan pada malam hari ini tentang adat istiadat, khususnya untuk perkawinan yang dilarang oleh orang Batak, yaitu beberapa marga orang Batak yang tidak boleh melakukan perkawinan ataupun pernikahan yang disebut dalam bahasa Batak marpadan. Dalam hal ini, perkawinan yang dilarang dalam adat Batak Toba, tentu banyak juga yang tidak tahu, baik sesama kita suku Batak atau bangso Batak, terlebih orang yang non Batak. Karena itu, pada malam hari ini kita akan mendengar dan belajar dari narasumber kita, perkawinan yang dilarang dalam adat Batak itu marga apa dengan marga apa saja. Oleh karena itu, mari kita mendengarkan dari narasumber kita, yaitu Bapak Insinyur R. Sihaloho, boru ni raja i, boru Siagian atau Ompu Deven. Dalam hal ini, waktu kami berikan. Terima kasih. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta penasehat nangkin, i ma aturan-aturan larangan dalam perkawinan masyarakat Batak. Tangkas do ditonahon ompunta. Angka aha ise ma na so boi marsiolian, ate. Jala tangkas do adong uhumna tu angka na mangalanggar, na mangalaosi angka tona i. Karas do peraturan ni ompunta na jolo. Molo dijaha-jaha do sian angka literasi-literasi, suang songon i nang angka panuturion ni angka natua, natua-tua, adong ma on na sampe dinongnong. Adong do on na sampe dipalao sian luat i manang sian huta i dohot angka lan na asing. Alana i dope aturan hukum na marlaku uju i, na disepakati angka ompunta sijolo-jolo tubu, ate. Hita mangkatai dison menyangkut adat Batak do, ndang agama, ate. Jadi tabatasi da, pangkataionta na tabahas dison aturan-aturan di hita Batak do. Ndang aturan-aturan manang norma-norma di agama. Molo tapadomu annon on, olo annon gabe patoktang, ate. Alai hita mangkatai tabatasi, pangkataionta dison i ma di paradaton ni hita Batak. Nah, tontu nuaeng, molo tabereng do angka dia ma nuaeng na so tupa marsiolian di tonga-tonga ni hita halak Batak. Molo dikelompokkon on, adong lima kelompok, ate. Angka aha ma on na lima kelompok on, asa tangkas. Sada, i ma na marpadan. Nah, tontu nuaeng adong terjadi padan ni sada-sada marga tu marga na asing, adong angka latar belakangna. Ndang pola patarangon nami dia latar belakang ni on. Nga tangkas ra taboto, ate. Alai na jelas, adong hata ni situatua na mandokkon, togu urat ni bulu, untoguan urat ni padan. Togu urat ni uhum, untoguan urat ni padan. Ah, i ma. Jala prinsip on dipake hita Batak do sahat tu nuaeng on. Antong di hamu asa tangkas taboto. Jala sude mamboto. Angka marga-marga aha ma na marpadan. Ate. Asa Tangkas ma dijahahon angka amangudanku, paganti-ganti hita, asa sude hita mamboto. Ya, partingkian pinasa ma. Iya. On ma angka goar ni marga-marga na marpadan atau ikrar janji di marga ni hita halak Batak. Na parjolo, marpadan do Hutabarat dohot Silaban, Sitio. Atau Hutabarat dan Silaban Sitio. Na paduahon, marpadan do Manullang dohot Panjaitan, Manullang dan Panjaitan. Iya. Nomor tolu, marpadan do Sinambela dohot Panjaitan, Sinambela dan Panjaitan. Iya. Nomor opat, marpadan do Sibuea dohot Panjaitan, Sibuea dan Panjaitan. Iya. Nomor lima, marpadan do Sitorus dohot Hutajulu, termasuk ma on Hutahaean dohot Aruan. Sitorus dan Hutajulu, termasuk juga sama Hutahaean dan Aruan. Iya, diuduti. Na paonomhon, Sitorus Pane dohot Nababan. Sitorus Pane dan Nababan. Iya. Na papituhon, Naibaho dohot Lumban Toruan. Naibaho dan Lumban Toruan. Silalahi dohot Tampubolon. Silalahi dan Tampubolon. Iya, terus. Yang kesembilan, Sihotang dohot Toga Marbun, termasuk Lumban Batu, Lumban Gaol, Banjarnahor. Iya. Sihotang dan Toga Marbun, termasuk Lumban Batu, Lumban Gaol, Banjarnahor. Iya. Yang ke-10, Manalu dohot Banjarnahor, Simanungkalit dohot Banjarnahor. Iya, betul, Pak. Iya. Pasapulusadahon, Simamora Debata Raja dohot Manurung. Simamora Debata Raja dan Manurung. Iya. Pasapuluduahon, Simamora Debata Raja dohot Lumban Gaol. Iya. Simamora Debata Raja dan Lumban Gaol. Pasapulutoluhon, Nainggolan dohot Siregar. Iya. Nainggolan dan Siregar. Iya. Pasapuluopathon, Tampubolon dohot Sitompul. Tampubolon dan Sitompul. Iya. Pasapululimahon, Pangaribuan dohot Hutapea. Pangaribuan dan Hutapea. Iya. 16, Purba dohot Lumban Batu. Purba dengan Lumban Batu. 17, Pasaribu dohot Damanik. Pasaribu dengan Damanik. Sinaga, Sinaga Bonor, suhut ni huta, dengan Situmorang, suhut ni huta. Sinaga Bonor, suhut ni huta, dohot Situmorang, suhut ni huta. 19, Sinaga Bonor, suhut ni huta, dohot Pandiangan, suhut ni huta. Sinaga Bonor, suhut ni huta, dengan Pandiangan, suhut ni huta. Iya. Uduti hita, ulang hita. Tangkas. Huulahi hami muse sian nomor sada. Di parpadanan Hutabarat dohot Silaban Sitio. Manang Hutabarat dan Silaban Sitio. Na pardua Manullang dohot Panjaitan. Manang Manullang dan Panjaitan. Na patoluhon Sinambela dohot Panjaitan atau Sinambela dan Panjaitan. Na maropat Sibuea dohot Panjaitan manang Sibuea dan Panjaitan. Na palimahon Sitorus dohot Hutajulu, termasuk Hutahaean dohot Aruan. Manang Sitorus dan Hutajulu, termasuk ma Hutahaean dohot Aruan. Lanjut. Na paonomhon, Sitorus Pane dan dohot Nababan. Sitorus Pane dan Nababan. Iya. Naibaho dohot Lumban Toruan. Naibaho dan Lumban Toruan. Iya. Silalahi dohot Tampubolon. Silalahi dan Tampubolon. Iya. Na pasiahon, Sihotang dohot Toga Marbun, termasuk Lumban Batu, Lumban Gaol, Banjarnahor. Sihotang dan Toga Marbun, termasuk Lumban Batu, Lumban Gaol, Banjarnahor. Iya. Pasapuluhon, Manalu dohot Banjarnahor, Simanungkalit dohot Banjarnahor. Manalu dan Banjarnahor, Simanungkalit dan Banjarnahor. Iya, lanjut. Pasapulusadahon. Iya, lanjut. 11. Pasapulusadahon, Simamora Debata Raja dohot Manurung, atau Simamora Debata Raja dan Manurung. Iya. 12, Simamora Debata Raja dohot Lumban Gaol, atau Simamora Debata Raja dan Lumban Gaol. Iya. 13, Nainggolan dohot Siregar, atau Nainggolan dengan Siregar. 14, Tampubolon dohot Sitompul, atau Tampubolon dengan Sitompul. Nomor 15, Pangaribuan dohot Hutapea, atau Pangaribuan dengan Hutapea. Iya, lanjut. Pasapuluonomhon, Purba dohot Lumban Batu. Iya. Manang Purba dengan Lumban Batu. Iya. Pasapulupituhon, Pasaribu dohot Damanik. Iya. Manang atau Pasaribu dan Damanik. Iya. Pasapuluualuhon, Sinaga Bonor suhut ni huta dohot Situmorang suhut ni huta. Iya. Sinaga Bonor suhut ni huta dan Situmorang suhut ni huta. Iya. Pasapulusiahon, Sinaga Bonor suhut ni huta dohot Pandiangan suhut ni huta, atau Sinaga Bonor suhut ni huta dan Pandiangan suhut ni huta. Iya. Mauliate, Pak. Jadi, ulang taboto, i ma angka marga-marga na marpadan, ndang i do, na sahat tu sadari on tetap do, ya, menghargai dan mangulahon adat i. Tona i ate. Jala tangkas do hata ni ompunta sijolo-jolo tubu mandokkon, togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu urat ni uhum, toguan do, ia, padang. Tarida do i sahat tu sadari on. Hita pe pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, tangkas do taihuthon padan on tu pomparan ni ompunta, i ma Tuan Sihubil, Sapala Tua, Tampuk na Bolon. I ma nangkin nomor sada, nomor sada na marpadan. Ate. Nah, laho ma hita si nomor dua. Ise ma na diorai? I ma na mariboto. Na marito. Na marito. Jadi na didokkon na marito dison, ndang i do, nasa bapa. Bapa martinodohon. Sahat tu ompung martinodohon. Ndang i do, on ma na mariboto. Nah, ra tangkas do taboto turi-turian ni tunggal panaluan ate. I do kan? Iya. Turi-turian ni tunggal panaluan, i ma na terjadi marmihim-mihim na mariboto. Ndang i do, ujungna gabe sada tunggal. I ma gabe sada tungkot, i ma tungkot tunggal panaluan. Latar belakang ni on, i ma alana marsiulian na mariboto, i ma hukumna na jolo. I ma sada contoh tu angka naposo, sotung unang diulahon songon i ate. Nga nunga terjadi songon i sian na jolo nian, alai ndang pola patorangon i. Ate, alai Tona di ompunta tangkas didokkon, na so tupa marsiulion na mariboto. Manang didokkon perkawinan inces, ate. I do ate, perkawinan, hindarkan perkawinan inces. Ndang boi, ate. Orak do i. Molo terjadi ra songon i non di tonga-tonga ni masyarakat ni Batak nuaeng on, sada hailan bolon, jala ndang adong na mangantoi ra. Ate, ndang adong na barani mangantoi on. Oke, i ma ate, nomor 2, na patoluhon, laho ma hita. Aha do didokkon disi? Dua, dua pungga saparihotan. Tarsongon on. Na dimaksud dua pungga saparihotan on, na marhahamaranggi. Ndang i do, abangna on nunga mangalap boru ni on. Hulahulana on, ni on, ndang i do. Ro anggina, ioli muse anggi ni on. Jadi, na marhahamaranggi baoa, ndang boi on marhahamaranggi tu, jadi artina sisada simatua. Unang sisada simatua. Nunga anggingku mangalap, au mangalap boru on, sian keluarga on, sada bans. Ndang i do, sian sada keluarga. Ro anggingku muse, ioli muse anggina muse. I do na dimaksud dua pungga saparihotan. Artina unang ma na marhahamaranggi tangkas sada simatua. Ndang boi ate. Ndang boi ate. On keluarga A. Anakna ni on si X, on si keluarga i, on paranak, ndang i do. Parboru, on, atau si boru. Y. X, ya, aha do ni on? W. Ya, W. X I. Z, ni on. Z. On na marhahamaranggi. On na marhahamaranggi. Ya. Ndang boi on. Ate. Terjadi. Terjadi. I do ate. Ate, amang uda, Ompu Sara. Pasiding on. On, on. Ya. Ada sada keluarga, na marhahamaranggi. Yo, sada simatua muse ni on ni. Yo, bisa, ndang boi on da. Ale. Ya, tole di ompunta. Ndang boi, ate. Ndang boi dua pungga saparihotan. Ate. Ndang boi ate. Baru. Adong. Hulakhon on. Na marpariban. Boru ni tulangna do nian on, boru ni tulangna do nian, boru ni tulang. Nah, on, boru ni tulangna do on. Anak ni on, misalna adong sada, dua, tolu, opat, anakna, baoa. On boruna. Lima. Sada, dua, tolu, opat, lima. Ndang i do? Na opat on, sian anakna na opat on, holan sada do boi mangalap boru ni tulangna. Molo nunga ialap on, ndang boi on be mangalap boru ni tulang on. Iya, i do kan. On kan lebih berhak, bah, boru ni tulangku do i, boru ni tulangku do i, kan inna do kan. Nian hakna do on. Perkawinan yang ideal di halak Batak kan mangalap boru ni tulang. Alai adong do batasanna. Molo anak ni on opat. On boru ni on adong lima. Holan sada do anak ni paranak on na boi mangalap boru ni tulangna. Molo on mangalap boru ni tulangna muse ndang boi. Berarti sisada simatua. Kembali dia ke dua pungga sada parihotan. Ate. Tapasiding ate. Dua pungga sada parihotan. Ate. Ndang boi. Molo anakku misalna lima, opat. Tung anakku, adong boruna lima. Holan sada do anakkon na boi mangalap boru ni tungganengku, boru ni tulangna kandung. Ndang boi anggina na toru i muse mangalap. Ate. Nga? Oke. Baru na paopathon. Ima pariban na so boi olion. Nah, kan? Na dimaksud pariban na so boi olion on, molo nialap i berarti setara ma iba dohot tulang niba. Ima goarna boru ni tulang rorobot. Boru ni tulang rorobot. Ate. Anak ni tulang niba do marpariban tusi. Ndang iba, memang pariban. Alana tulang niba, tulang rorobot niba. Jadi ndang sude boru ni tulang na so boi, adong do na so boi olion, ndang sude boi olion, adong do na so boi olion. Ima boru ni tulang rorobot. Alana boru ni tulang rorobot on, inang bao niba do i. Gabe molo niolion, gabe marpariban ma iba, marbapa ma iba tu tulang niba. Kan nga sursar paradaton. Ate, Amang Uda Ompu Sara. Toho do i. I do kan? Asa tangkas taboto. Ndang boi boru ni tulang rorobot niba olion, ate. Alana molo nioli, gabe, ya, tulang niba, tulang niba i gabe bapa niba. Alana inang bao niba do i non. Ate. Ima boru ni tulang rorobot. Ima karas ni ruhut-ruhut ni paradaton on, ate. Jadi artina unang ala ni hagiot ni pardagingon, hagiot ni daging, Amang Uda Ompu Sara, ditabrak ho sude. Ate. Ingot Amang Uda i? Ya. Baru na pangihut, na palimahon, boru ni namboru tangkas. Ate, manang anak ni tulang. Anak ni tulang i mangalap boruna dia, nioli anak ni tulang, ndang boi, ate. Tangkas. Nah, molo di hita halak Batak, alai molo di suku na asing boi, songon i justru terbalik. Kebalikannya ada. Ndang adong aturan. Hita kan mangkatai di adatta do, ate. Molo di adatta ndang boi olion tangkas. Olion boru ni namboru niba tangkas. Tangkas do hudokkon da. I do. Molo au anak ni boru ni namborungku do hualap, ada yang nggak tahu kan. Ya, ndang tangkas. I do kan? Di hita Batak do. Adong do suku na asing justru kebalikanna. Na marpariban oma boi. Na marhahamaranggi pe boi do anak na marsiolian. Di na asing, hita kan mangkatai di hita Batak do, ate. Tar ima ra larangan-larangan, aturan na tegas di hita halak Batak naung ditonahon ni ompunta sijolo-jolo tubu jala singkon arganta do i. Unang talanggar. Tonahonanta tu angka ianakkonta. Manang na ise pe. Ndang i do na tatanda. Molo adong misalna naung sompat margaul manang mardongan, tegas hita taorai. Molo hita mangkatai sian adat habatahon. Alai molo ro annon halak i annon sian segi agama annon, bah, nga sala, ndang mardomu. Tona ni ompunta sijolo-jolo tubu. Ate. Tangkas do. Ompunta raja. Ndang i do. Raja Sorimangaraja, tangkas do. Gurunta Tea Bulan, Raja Isumbaon, ompunta Raja Isumbaon, tangkas do sian na jolo mandokkon, na so boi marsiolian na mariboto. Unang terjadi naung terjadi. Ndang pola patorangonku i ate. I ma ra na boi dipatorang hami. Ate tung adong na hurang tangkas, partingkian on dipasahat hami tu hamu angka damang, amanta raja. Boti ma. Adong dope na asing? Jadi adong do sungkun-sungkunku, Bang. Oi. Songon misalna sahalak si Gabriel on ma nuaeng. Olo. Dua tulangna. Misalna si Gabriel ma mangoli boru ni tulangna parhuta ma misalna. Jadi ro ma si nomor dua, dioli ma misalna boru ni tulangna par Jakarta Timur. Boi do i? Sasintongna nian ndang boi be nian be nian bah. Holan sada ma nian. Holan sada ma marboru ni tulang. Molo boi holan sada ma ate. Sian keturunan on sude, parboruon on sada ma nian. Buktina songon hami ma. Godang do angka inang boru. Ndang adong nian bagak-bagak do sude, holan sada do na mulak i ma ito. Asing ni non daong. Pasidik halak i do. Ndang terjadi inna, ndang i do. Alai molo na marhahamaranggi do nian, ya, molo ndang boi tarpasiding, bisa saja ndang i do, alai molo boi pasiding dope. Asal ma unang tangkas sada simatua. Ai kan holan tulangna do i. Iya. Alai molo boi. Asa tamba muse angka pamili, ate. Adong dope. Emang udah mani Grace ya? Holan na manangkasi dan ate Bapa. Nomor opat nangkin pariban na so boi olion. Oh iya. Nah, sementara tulang rorobot on adong dua, tulang nyomak dohot tulang na boru na taalap. Tong do sarupa berarti ate, haduansa i berarti. Iya. Ndang boi ate. Iya, sasintongna nian songon on do amang uda pangantusionna tulang rorobot sampe nuaeng on kan ndang adong kesepakatan. Alai molo idokkon do songon on, boru ni tulang na so boi olion. Berarti tulang nyomak niba, kan i do nuaeng. Ai do boru tulang kan, ndang tulang rorobot, tulang ni inanta niba. Ndang mungkin iba mangoli on. Kan i do nuaeng. Ndang mungkin, alana nga sundut iba berbeda. Alai molo misalna tulang nyomak i kemungkinan besar, kemungkinan. Jadi sian on pe tong, nga tarboto, ise do sasintongna tulang rorobot on. Ndang i do, tulang nyomak niba do, manang tulang ni na nialap niba. Jadi molo boru ni tulang na so boi olion, tangkas ma idokkon tulang rorobot itu adalah tulang nyomak niba. Mungkin dope i. Alai molo tulang ni na nialap niba do, termasuk boru niba do ibana, tarap ni anak niba, mungkin do iba hutoru mangoli. Kan i do nuaeng. Alani i nuaeng sian kesimpulan on tadok, boru ni tulang na so boi olion, manang pariban na so boi olion. Ndang i do kan? Berarti setara. Ise na setara on? Molo misalna do tulang na nialap niba, ia gabe tulang rorobot, olion muse i, kan ndang mungkin be olion kan. Ala martulang rorobot iba nuaeng i, iba na nialap, na nialap on. Leanonna muse panggantina on. Jadi sian on tong nga taboto kesimpulan on, boru ni tulang na so boi olion, yang jelas itu berarti tulang ni omak niba. I do nian alai. Songon i ma, ndang adong dope sada kesepakatan na pasti taringot tulang rorobot. Molo au mandokkon tulang rorobot adalah tulang ni omak niba. Jala i do na binoto saleleng on, tulang ni na nialap, tulang mangihut. Alana martulang na nialap tu tulang i, gabe dohot ma iba mangihuthon tulang i, i do artina. Adong dope? Adong. Iya. Boru ni tulang. Jadi ndang boi na marhahamaranggi mambuat boru ni tulang na marhahamaranggi. Iya. Jadi molo tulang marga na, jolma na asing, alai sarupa marga. Oh, ndang jadi masalah i. Oh, kan kandung do cerita. Ya, misalna si Gabriel mangoli do tu anak ni tulang na boru Simanungkalit. Si Jonathan boru mangalap boru Simanungkalit. Iya. Simanungkalit pe piga ompu, 10 ompu kan. Misalna marga na asing pe boi do mangalap boru Simanungkalit on. I do maksudna. Ayo, sai na adong do nian. Modus. Adong dope? Inna ma ra ate? Mauliate ma, asa tangkas. Jadi di hamu angka amang raja, tabaen parsiajaranta on jala ta liput on, asa adong do botoon ni angka naposo. Unang asal dilanggar angka aturan-aturan i, asa betul-betul dipelihara ate. Ai tona ni ompunta do i jala i do na denggan na sahat tu na nang sahali nai. Togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padang. I ma tutu ate, antong marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhojangku Silalahi Nabolak, horas ma di hita. Horas.